Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV, aji laga news roundup enika janai dibo. Ahotu Jimoh Muike Nationalist Democratic Progressive Party Dimapur 3 laga president kuribole elect kurishe. Jimomi aro office bearers laga naam tu aji induction program te NDPP president Charlie Sekhose pra announce kurishe. Program te kotha kuri homoi NDPP laga Central Party president Chingwang Konyak pra koishe ki party itya tu 2023 election nimite tayar kuribole lage. Dimapur 3 te NDPP laga ticket kun ke dibole lage koi kena bosti manu khan hudia homoi Konyak pra koishe ki ticket dibo nimite bi procedure ekta thake aro khushi khushi announce kuribole na paribo koishe. Today is a monumental day of massive proportion because of the fact that never in the history of Dimapur 3 electoral politics there have been a two giants in the likes and stature of Sri Tokheho Yepthomi and Sri Ajeto Jimomi, who have come together, brushing aside their differences, be it personal, political, or professional differences. Moreover, most of the party workers might not have even thought remotely that the two existing parallel NDPP formation working simultaneously at the AC level of Dimapur 3 could come together likewise as one entity, so as to pledge and work for the most viable and, I should say, time-tested leader, Sri Ajeto Jimomi, Honorable MLA representing Dimapur 3. But eventually, all this political dispensation in the form of synergizing and clubbing together of the said simultaneously working NDPP party at Dimapur 3 could be made possible due to the masterstroke and the concerted effort of our Honorable MP Sri Tokheho Yepthomi and Sri Ajeto Jimomi, our Honorable MLA. Though our Honorable MP could not make his presence felt in our induction program today, yet I felt that it is pertinent to mention his name for his contribution. When I draw a comparison, brief comparison between our two leaders, both of them have many things in common. Our Honorable MP Sri Tokheho Yepthomi is a seasoned politician of highest caliber, with sharp, brilliant mind and far-sightedness. He is a politician with charismatic and dynamic character and with all the political features and character that a politician possesses. He is future-oriented and change-oriented also. Ama khan janibo lage, political party ekta form kura toh, eni form kuri kena thakibole stagnant, etu tenika hole etu kam nohobo. Political party ekta form hua toh majority pabo lage, majority MLA pai kena government form kuribo lage, aru etu government toh public welfare nimite kam kuribo lage. Etu nimite party toh form hoise, expand hobo lage, increase hobo lage. Etu nimite moi hodai koi thake, kon manue NDPP policies program toh accept kore, etu khan nimite dorwaja khuli ase. The door is open. Aru tai khan ketia ahibo, we will welcome. Etu nimite ama party toh notun ekta asile. Within 7 months, teneka jai kena ama election jaise. BJP logot alliance hoi kena ama government te ahise. Etia bi ama party power te ahibo hole toh manu welcome hobo lage aru grassroots level te kam kuribo lage. Apuni khan sob jani ase, 2018 amar party naha agote Nagaland ki situation te thakise? Instability asile. sob jaga te manu khan khushi napao teneka ase. Etu nimite NDPP amar commitment korise, stability anibo, strong leadership ase, aru amar program loi jabo bole. Amar kopal bhal ase, amar party te strong leadership amar Neiphiu Rio ase. Tai loi kena amar tu government tu stability etia 5 sal complete hobole ase. Agote government kiman bar change hoise. Ketia instability nai, or instability ase, etu thakile tu, etu development program nohole dusa kam bhal kuri loi jabo nware. Kintu amar stability anise, program kisuman aise, hoi, bhabana nisna manu khan amar part, manu khan bhabana nisna sob jaga te kam tu najai thakibo pare. Ami khan tole to NPF para March 29 te NDPP te merge hoise. Ami MLA ship to tate merge korise. Aro April 14 te yate ahi kena NPF Dimapur 3 khan to en bloc NDPP te join hoise koi kena publish bi hoise. Hoile bi speaker age te koa khan nishina duita party thakise. NDPP to poila ekta thakise, aro NPF ekta ahise. Ami khan la former MLA and MP now. Tai NDPP te thakise, ami bi full set anise, tala bi full set thakise. Etu karne etu randomly aru ekdam hurriedly kuri kena party banai kena piche te bhanga bhangi kurile nohobo koi kena iman time loise. Etu duita party bi jetia loike understanding nahibo aru amicably settlement kuri kena smoothly function hobo karne etu arrangement kuri thakise. Last te amar MP sahab aru ami dujon kotha milai loa hisab te tai MP ase, MP kuri thakibo, apnar sitting MLA ase, apnar tate party to organize kuri kena ki kuribole ase jai thakibi. Eneka duijon kotha mila karne reorganizing team khan ke bishi dhanyabad di ase. Ami khushi pa laga sob para dangor tu NPF 21 MLAs tu amar khan laga NDPP party opor te biswas thaki kena aru leadership, party organization phene hole bi, government phene hole bi, etu biswas thaki kena aha tu ami khushi pai ase. Tai khan bi eni blindly aha nohoi to. Etia amar khan 60 members khan tu party politics churi kena oppositionless government banaise. Etu hoile Naga political issue, political peace talk karne aru solution karne hoise de ekta. Kintu oppositionless government nohole bi partyless government tu nohoi to. Kintu NDPP led government with BJP, etu kam kuri kena amar NDPP leader Neiphiu Rio chief minister loi kena jai ase. Government Naga manu karne development hobi, nohole amar khan laga youth problem, farmers problem, aru amar khan laga bosti manu, dukhia manu, development tu damadam jai ase, etu khan sai kena amar colleagues 21 NPF MLA khan tu government laga bhal kam kura sai kena aru leadership bhal howa karne join howa karne solution ahile bi election hobo, solution nahile bi election hobo de. Aru election kineka fight kuribo? NDPP aru BJP seat sharing para fight kuribo. To aji laga meeting tu election campaign nohole bi etu tu election laga preparation. Ahibole ahe to, sooner or later. Ami tar laga behalf te greetings sob ani di ase, apna khan ke sob khushi jonai di ase. Tai yate naile bi party men and women discourage nokuribo lage, aro party enika joma kuri kena olop time loise, aji to sab koa nishina induction aro coming together from different political parties. Politics to hole hoi, kunba time te you may think it is very easy, kintu ekdam easy nohoi. Ekta party, ekta party te mila tu members khan, candidate khan tu kiba kuribo parile bi, the followers, the well wishers, the party people coming together takes little time. Aro dosa sob jaga te we had like this Dimapur 3 nisna 21 plus few of us who joined NDPP just to give a stability to the government. To apna khan NPF naha agote two independents, two NCP, myself from JDU. To ama khan bi enika party majon te olop understanding phat kuribo nare kena olop kiba kurise, kintu koa nisna etu Dimapur 3 laga to olop time loise ola, but once again aro apna khan ke congratulate kura tu the convener reorganizing committee, Mr. Charles Sekhose Chingwang Sahab, as president of the NDPP Nagaland, aro party rank and file of the Dimapur division, mili kena itu humoi ani dia tu bishi khushi kotha ase. Sir, so in the previous inauguration of the NDPP office in Dimapur, the Chief Minister has said that the three sitting MLAs will be getting the NDPP ticket again. So will there be any confusion on that regards again this time? Because we're seeing a little confusion here. No, there is no confusion. As far as I'm concerned as a president, I have to follow the process. You see, when the election is announced, those whoever wants to contest, they will apply. But the committee will assess, and then the election committees or parliamentary board will finally decide. So, since today is a induction of, I mean, new office bearers or members, so I have not said anything about this, I mean, ticket issue. Even to the race. Yeah, let the process takes. Yeah, we will stick to 40-20. People may say this and that, but the 40-20 stands. And as far as the ticket issue within the party, that problem, we will have that problem and we will sort it out as and when the time comes. I have said, as far as the ENPO, we had the meeting on 16 at Mon last time. And I told them that demand for statehood and then this election should be, I mean, separated. So, right, since this is the demand, so I, you see, I cannot say that I'm in favor or not against this. But as a member of the NDD, I mean, this ENPO area. Government of India is examining to that. So let the things happen. So the constitution, you see, in Article 3 of the Indian Constitution, how the state will be given, that is clearly made. So that we will follow that. And then the 16th of this month, committees are coming from this government of India. They are having meeting with the ENPO. So what, I mean, I think they will decide. We'll have to watch that one. So before that, I cannot make any comments. Etia moi khan break ekta loi wapas ahi jabo, kutu najai kena sai thaki. Piles Cure Center, Burma Camp, Walford Road, opposite Police Point, Dimapur. Contact 9863758600 or 6909717178. Welcome back, Argy News Purbo. E-Naga Summit 2022 laga 8th edition Wednesday te luishe towards promotion of secure digital services and investment opportunities in the state of Nagaland laga theme chulai kena. Program ke IT and Communication Department pra Indo-British Business Forum UK logote mili kena loi ase. Advisor IT and Communication and Technology Mmhonlumo Kikon pra itu homoi koishe ki Nagaland ke South East Asia laga next IT hub banabole vision ase. Itu summit pra digital service te gap thakia ideas aru solution anibole karne foundation uthai kena state te investment opportunities anibole ichha ase koishe. It is one to ensure that we reach the district capital headquarters within a span of 3 to 4 hours. So connectivity is improving with the investment. Rome was not built in a day. And in the past, the state has been neglected majorly. But after Prime Minister Narendra Modi came, every corner of Nagaland is being connected. We are also a state where we have seen, you know, the success of tap water connection to every household. It's very high. Now, in the past, there were difficulties and challenges in that sector as well. But because of the investment made in the state of Nagaland, we are seeing a lot of changes in the rural sector. So Kohima, as you know, is the capital of Nagaland, but we have the, what we call the commercial capital, Dimapur. In Dimapur itself, we have seen two four-lane highways coming within the town, you know, the entire Dimapur district. Now it's broken into three districts. But all these happened within a short span of 5 to 10 years. And these changes we are seeing with our own eyes. Only after 2014 we have seen. In fact, in 2003, the former Prime Minister Vajpayee ji had come. Entire citizens of Nagaland have not seen a four-lane road in the state till today. It was only under the initiative of our Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji that Nagas are today seeing a four-lane road. And the investment in the road sector by the ministry through the special purpose vehicle called NHIDCL, which is the National Highway Infrastructure Development Corporation Limited, is in terms of 15,000 crores in the entire state of Nagaland. For a population of 2 million, where the challenges are not just lack of funds for road construction, but the natural disasters that happen here because our mountains are fragile and there are a lot of natural, you know, calamities, and also because, you know, our terrain is such that the design in the ministry for mountain states like ours has not been in accordance to the need of the region in the past. But even Principal Secretary to the Chief Minister, IT and C and Power, KD Vizo pra koise, sal 2015 pra IT department khan state te e-governance culture anibole nimite e-summit loi kena ahi ase. Tai koise, Nagaland laga economy kamzor thakile bi social bonding takat ase koise. Indo-British Business Forum United Kingdom laga CEO Kavita Sharma pra bi summit te khota koise. The theme of the e-Naga Summit towards promotion of secure digital services and investment opportunities in the state. This we have chosen because investment, whether it is from World Bank, from Asian Development Bank, or other agencies, and for that matter, even the corporate social responsibility, CSR, has been restricted so far only to few sectors like education, health, forest, to some extent agriculture. And if you see the CSR initiatives, every company, even the IT companies, they want to do only in education and health. Last, recently we had a CSR conclave in which the Honorable Union Finance Minister came. A lot of IT companies came to Nagaland, but none of them were interested to invest in IT sector. So we were wondering what is wrong with the companies in India. What is wrong with their mindset? The youths in the state of Nagaland, they are as talented as any. Nagaland State Rural Livelihood Mission Chumukedima pra aji gender based violence to nathakibole lage koi kena campaign ekta thakishe Chumukedima village te. Etu rally to mota maiki duita bi eki ase aru kuntu gender bi discriminate nakuribo lage manu khan ke janai dibole loishe. NSRLM staff khan mission compound pra GP Morong tak birai kena awareness dishe. Ami etu te involve nai, hoile bi ami huni thake. Apuni khan ma mon di kene bishi khushi kuri kene kam kura etu dekhi thake. Aro Bible te bi likhi kene pai ami khan. Kam kuri kene khabi eneka pai thake. Etu karne ami nakurile bi apuni khan kuria khan sai kene bishi khushi thake aro mon mili kene aha din te bi eke logo mili kene jabi de koi kene etu khushi kotha janai di ase de. Moi la naam dhali dia karne apni khan ke bishi dhanyabad di ase aro sobse ami khan first dhanyabad dibole laga tu Isor ke dhanyabad di ase. Yate kiman manu ahishe, gender koa tu sob jani ase, hoile bi gender koile tu English pra tu Nagamese te kiba kurishe koile mota maiki eneka alag kuri de. Etu karne moi laga personal life touch nokuribo na ki bhabishe, hoile bi moi laga life pra first shuru kuri dibo gender laga meaning to. Moi poila poila shadi kura time te moi jon mota maiki argument hua to maiki bi 50, mota bi 50, equal share hobo lage, responsible hobo 50, maiki bi 50, mota bi 50 kura time te moi la mota to ketia bi 50-50 nohobo. Mota laga niche te thakibo lage maiki to koa karne moi duijon tate pra dangor jhagara eneka ulaise. Etu karne aji tok ami khan Naga society te to gender equality ase koile bi ami khan saishe koile ami khan logote ketia bi choka pra ami khan la nijor ghor bedroom pra equality to nai. Maiki to maiki ase, mota to mota ase. Mota to head of the family, maiki to mota la niche. Ena koina apni khan bi etia eneka thakibo. Etu karne ami khan, etia to ami khan to khuri to dangor hoise koile to bend kuribo naparibo. Etu karne ami khan to bura buri hoise. Etu karne ami khan mukha la bacha khan ke shikabo lage. Gender to ki ase? Mota maiki equal kuri dibole ase koile to ami khan la bacha khan ke chutu time pra mota khan ke, mota kandile to tumi mota nohoi, kile kandi ase na? Mohan marile bi mota bacha ke marile to maiki nisna nakandibi, ami khan enaka koi. Hoile bi maiki ke marile to mota nisna nakandibi to ena to nokoi to na? Maiki nisna nakandibi to maiki ase tumi. Enaka mohan laga nijor mukh pra ula karne mota maiki to dangor hoile bi kokai pra nohoile bi bhai pra maiki ase, maiki nisna thakibi. Maiki khan tu enaka nukuribi. Enaka ghor pra hi start hoi. Etu karne ami khan laga bacha khan ke takhan dangor hoile, oh, gender tu ki ase? Mota maiki hoile bi eki ase. Etu janibole bacha time pra ami khan, tumi to mota ase, mota nisna thakibi. Maiki ase, maiki nisna thakibi. Enaka nashikai na. Mota hobi, maiki hobi, ajikali to kam bi eki kure. Pay bi eki pai. Etu nisna ami khan nijor laga choka pra start kuribo lage. Moi laga naam toh Awala ase, moi Purana Bazar pra ase, aro moi bi VLO te secretary kuri kena ahishe bishi sal, etia toh member ekta he ase, cluster level te bi executive member ekta nishina he kuri ase. Toh moi kobole mon thaka toh, moi toh widow ase, moi la husband mori kena 10 years enika hoishe. Toh 10 years journey te kinika discrimination, maiki manu ekta ke kinika discrimination kuri kena ahishe. Hoile bi etu sob overcome kuribo parishe. Enika koi kena moi laga experience etu hi olop share kuribole mon ase. First, ketia moi koa nishina, moi toh widow ase, mota morishe, moi nijor pra hi, manu pra nohoi kena, moi nijor hi, moi ke, moi etia toh mota nai, moi etia toh ki kuribo? Bahar te jabole bi sorom na, moi nijor hi, moi ke discriminate kuri thakishe. Hoile bi ketia 2014 te NSRLM toh ahishe, ahi kena group form kurishe, through moikhan laga neighbors khan, friends khan pra etu group form kuribole koishe, aro group form kuri kena etu self help group toh bhal pra ja time te toh moi nijor pra bi moi discriminate kura toh etu sob harai jaishe. Aro etu through NRLM pra hi moi laga suku khulishe, moi laga rasta khulishe, aro etu nishina aji yate khara kuribo para toh bi etu SHG te join kura karne he yate khara kuribo pare ase. Etu karne mota laga kam, maiki laga kam enika eku nai, enika laga toh training ja piche te, NRLM te aha piche te etu jani loishe. Toh etia toh maiki mota eku difference nai. Etu karne moi auto bi cholai thakishe na. Manu bishi manu ketia moi auto cholai kena town te berai thakibo, moi khan Naga manu mentality te toh auto toh mota pra he cholabo, enika laga ase toh. Hoile bi moi auto cholai kena bera time te sob manu pra second look diye. Kile maiki manu auto nocholai toh. Hoile bi moi toh bread earner toh moi hoa karne, moi mota nathakile bi moi manu, maiki manu, woman empowerment te chapai kena moi etu maiki manu khan ke bi lesson shikabo koi kena moi auto cholai kena berai thakishe. To etu bi ekta moi khan laga mentality pra hi, moi khan pra hi etu mota maiki eku difference nai. Hoile bi moi khan nijor hi kuri ase. Moi khan manu khan pra hi etu difference to banai ase koa to ekta jani loishe. Tai khan amar age te speakers duita koa nishina, maiki manu khan to mon choto hobo nalage de. Naam to ami khan mota khan head of the family koi kene sob jaga te manu khan etu bhabna kore aru bishi popular hoi kene mota khan to bishi phutani para berai thake. Hoile bi real home maker tu hoile tu maiki manu he ase. Ghor sundor thakibole bi maiki manu ase. Mota pra sundor pra manu samne te berai thakibole bi maiki pra tala dress khan thik na dile, tai ke thik thak dikbal kuri kene nidile, tar mota tu ketia bi manu samne te leader ase, nohole manu tai ke respect kuribole na pare. To etu maiki manu karne he paise to. Bacha khan, mota bacha hobi, maiki bacha hobi, kiman bhal hobo, ai, tai khan baba bishi bhal karne he tai khan bhal hoise de koine nokoi to. Amma khan bishi bhal pra kam kurise ho. Amma he prathana amma ekta ase hola. Eneka he koi to. Etu karne credit tu sob time te maiki khan laga upor te he ase. Awareness aro olop bishi ulabole karne ena ekta shuru kuribole lage hoina etu campaign launch kura ase de na. Aro etu campaign toh tan study kura time te kile etu issue khan address nahoi hoile toh nakoa karne ase na. Mohan admit nakure. Mohan specially mohan mission shuru kura time te staff khan toh sob jani thakibo. Mohan bosti khan te jaina, bahar pra mohan la national resource person, ena khan resource person khan ania time te, Nagaland te toh discrimination thake na nai koa time te mohan toh man nai, mohan toh eko discriminate nakore, maiki mota eki nishina hi sai, ena koina man ena khula para kobole ena koina ahise toh na. To mohan kiman ena koi thakibo, that means mohan discrimination ase, etu admit nakura la, etu deny kura la, etu la ekta ase. To mohan first te toh mohan la first theme ekta toh acknowledge koi ase, etu karne na, mane ase koina kobo lage, ase koina koa piche te hi issue khan address kurile paribo toh na. That we came here to educate you people. No, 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 no. That's not correct. Actually, we have come here to support the initiative, not to educate, because I know that the act, the level of, I appreciate the level of involvement. I know that Roland was telling me this entire season is of wedding season in your state, and despite that wedding season and all other local and personal engagement, they have gathered to this level, came forward, they did a rally, and now they are sitting and listening to it. So I will not take much time of you, because I think I was just telling Chairman sir whatever I wanted to say to all of you, he has already spoken all the things. I was just writing what should I say which he has not spoken. So it's very good. Only one small request to Chairman sir, that in the village council meeting, whenever you have a committee or subcommittee, whatever it is, so there is a VPRP, Village Poverty Reduction Plan of Government of India, where I would request you to involve the SHG, because they are also being trained and capacitated to plan for the village poverty reduction plan. So they can give you a good input where you can plan your village poverty reduction with their input also. That can be considered into the village council for taking this forward into the council level meetings. This entire initiative of gender initiative is a discrimination word. I like to define this discrimination word. This discrimination is nowhere, in fact. It is just in our understanding and the existing practices. So it's not discretion, it's more of that we have to work towards awareness, ki what is a woman right and how they should be involved. I would be happy to see when I come next that we have more men also sitting here. So that, because men role is very important for this bridging this gap of gender, what's so called gap, not the discrimination. Etia karne imane hobo, alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.